¿Te da miedo no poder respirar con una cinta en la boca? Tranquilo que esto no pasa con Dreamtech. Están hechas con un material súper transpirable y totalmente pensadas para esto. Dormir con la boca cerrada mejora tu descanso, y no lo digo yo, lo dicen los estudios. Estas de aquí tienen un precio espectacular y no te dejes llevar por las baratas, al final lo barato sale caro. Y cuando hablamos de dormir, no escatimes en gastos. Te dejo el link en la bio.